Frères et sœurs, bonjour et bienvenue ce matin sur les ondes de la radio pou ki nou kontigne medit la parole de Dieu, surtout en ce temps de carême. E deza nou finn ariv sinkiem dimans. E se matin nou lir dan Levanzil Sin Zan, sapit 11, verse 1 ziska 45. Sa lepok la, Mart e Mari, de ser Lazar, zot ti avoy dir Zezi, "Segner, selwi ki to bien kontan, li malad." Kan Zezi aprann sa, li dir, "Sa maladi la pa amenn lamor sa. Se pou ki laglwar Bondie li manifeste, e ki par sa maladi la, le Fils de Dieu li glorifie." Zezi ti bien kontan Mart ek so ser Mari, demem ki Lazar. Kan li aprann ki Lazar malad, li res de zour dan landrwa kot li ti ete. Apre sa, li dir ek so bann disip, "Anou al an Zide." Kan li ariv laba, Zezi trouv Lazar dan tonbo depi kat zour deza. Kan Mart aprann ki Zezi pe vinn rann vizit lafami, li sorti, li al zwenn Zezi. Tandis ki Mari, li, li res dan lakaz. Mart dir Zezi, "Segner, si to ti la, nou frer pa ti pou mor. Me selman mo kone, tou seki demann Bondie, li pou akord twa." Zezi dir li, "To frer pou resisite." Mart reponn, li dir, "Segner, mo kone li pou resisite, me selman bizin atann larezireksion dernie zour." Alor Zezi dir li, "Momem larezireksion, momem lavi. Sikenn li krwar an mwa, mem si li mor, li pou viv. E sikenn li krwar dan mwa, zame li pou trouv lamor. Eski to krwar ladan?" E la Mart reponn, "Wi, Segner, mo krwar. Tomem Lekris, tomem le Fils de Dieu, tomem ki vinn dan sa mond la." Zezi, dan so for linteryer, li ena enn gran lemosion, li boulverse. Alor li dir, "Kot zot finn depoz li?" Zot reponn li, zot dir, "Segner, vini, vinn gete, Segner." Alor Zezi, li koumans plore, li vers so larm. Bann Zwif dir, "Gete ki manier li ti kontan Lazar." Me ena parmi zot ki dir, "Hin, li finn ouver lizie bann aveg, li pa ti kapav anpes Lazar mor?" Alor Zezi, li dominn so lemosion, li ariv dan tonbo. Se enn lagrot ki ti ferme par enn gro ros. Zezi dir, "Anlev sa ros la." Mart, enn de de ser de Lazar, li dir, "Segner, me deza loder pe leve, Segner, parski sa fer kat zour ki li la." E la Zezi dir, "Mart, Mart, mo pa ti dir twa, si to krwar, to pou trouv laglwar Bondie?" Zot anlev sa ros la, Zezi lev so lizie ver lesiel e li dir, "Per, mo rann twa gras, parski to finn exos mwa, e touzour to finn exos mwa. Me mo pe dir sa akoz lafoul ki antour mwa, pouki zot krwar ki se twa ki finn anvway mwa." Apre sa, li kriye bien for e li dir, "Lazar, sorti deor." Lazar sorti, so lipie ek so lame atase par bann bandlet, so figir kouver avek enn tisi. Zezi dir ek bann dimoun la, "Larg li, les li ale." Boukou bann Zwif ki ti vinn opre de Mart e Mari, zot finn trouv seki finn pase e zot krwar dan Zezi. Anou aklam sa bonn nouvel la. Frer e ser, kan nou lir sa Levanzil la, nou pa kapav pa pans a tou bann fami ki an se moman pe viv bann sitiasion difisil, sirtou ki zot finn gagn mor dan zot fami e zot pa pe kapav donn li enn lanterman ki zot ti anvi, setadir pas legliz, gagn enn monper ki vinn fer lapriyer dan zot lakaz, oubien kan al simetier, tou bann vwazin, tou bann dimoun ki konn li, al rann li enn dernie omaz. E tou sa, nou kone kouma sa fer dimal. Nou kone kouma dimoun soufer de sa. E nou tou ker avek zot se matin. Levanzil ki nou trouve, nou trouv Zezi ki anfas enn sitiasion bien difisil, parski enn so prop kamarad, ki ti bien kontan, enn fami ki li ti frekante souvan, Lazar, ki finn mor. E seki etonan ladan, se ki kan li aprann ki Lazar finn mor, li pa prese pou li al rann vizit lafami. Li pran kat zour, Levanzil dir nou, pou li ale. Alor, sa fer mwa pans inpe devan lamor, defwa nou bann reaksion. Nou panse ki Zezi inn abandonn nou. Se seki Mart ek Mari, se seki bann Zwif ki ti vinn an gran nonb pou vinn soutenir lafami, se petet seki zot ti panse. Kot Bondie? Se inpe nou kri defwa. Kifer Bondie inn abandonn nou? E nou trouv sa atraver latitid de Mart. Kan li aprann ki Zezi pe vini apre kat zour, li pa atann. Mari res lakaz, li pa atann. Li al zwenn Zezi dan semin, li dir li, "Segner, si to ti la, nou frer pa ti pou mor." Me selman, o fon de Mart, mem si li, kouma dir, enn revolt dan li, hein, defwa nou osi nou ena bann revolt dan nou. Kan nou fer fas a bann sitiasion difisil, kot nou gagn linpresion ki nou pa gagn seki nou pe demande. Alor, Zezi, li pa, kouma dir, kan Mart pe dir li, "Si to ti la, nou frer pa ti pou mor," li pa abriti Mart, li pa dir li, "Be ki to pe gagne, kifer to koz koumsa?" Zezi pran letan avek enn pasians e li akonpagn Mart dan sa soufrans la. E se la ki nou dir ki dan nou soufrans, Zezi pa absan, li la. Li diskre, me li la, li akonpagn nou. Alor, li fer Mart pas de la revolt a lafwa. To frer pou resisite. Mart dir, "Segner, me mo kone li pou resisite, me selman bizin atann larezireksion o dernie zour." Zezi repran ankor enn fwa avek pasians. Li dir li, "Me momem larezireksion, momem lavi, eski to krwar dan mwa?" E lerla, Mart, kouma dir, li kalme. Li dir, "Wi, Segner, mo krwar." Mo fek dir zot, li pas de la revolt a lafwa. "Wi, Segner, mo krwar, tomem Lekris, tomem Lefis de Die." Alor, frer e ser, ankor enn fwa se matin, nou pe viv enn sitiasion difisil. Mo pans a sa zanfan ki finn mor a lanesans pandan lasemenn la. Nou gagn lokazion priye pou li e so fami. Mo redir zot ankor, nou pans a tou sa bann dimoun ki pe viv bann sitiasion difisil. Petet ena mem zot pa pe kapav akonpagn zot bann defin pou al simitier. Alor, nou trouve ki Zezi, li ena osi enn gran limanite dan li. Kan li fini koz avek Mart, li al dan simitier, e zot dir li, "Vwala kot inn depoz li." E nou trouv Zezi ki vers so larm. Zezi plore. Wi, mo bann frer, mo bann ser, Zezi pe plore zordi, kan li trouv bann sitiasion dan lakel nou pe viv. Zezi ena enn gran santiman pou nou. Li pa, kouma dir, indiferan, kouma mo ti dir zot taler la. Li pans nou. Li avek nou. Alor, anou fer li konfians, anou, kom Mart e Mari, anou fer sa semin, nou pas de la revolt, de lamertim, de bann reaksion defwa negativ, anou pas a lafwa. Parski Zezi avek nou, Zezi soufer avek nou, me li montre nou semin lavi. Bon kouraz, bon karem e bonn mars ver lafet de Pak ki pe aprose tou dousman.